Edifísiu Servisu Edukasaun Munisípiu Ainaro hetan afetadu husi programa eviksaun governu nian, no bankada PD husu governu atu responde urjente hodi fasilita servisu edukasaun Munisípiu Ainaro nian. Kestaun ne'e levanta husi deputadu bankada PD, Mariano Fernando Malik, iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Deputadu ne'e levanta, governu liuhusi Sekretáriu Estadu ba Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hasai komunidade sira iha Munisípiu Ainaro ne'ebé okupa espasu públiku, inklui afeta mós ba edifísiu Ministériu Edukasaun nian iha munisípiu refere. Tanba ne'e husu governu atu tau matan urjente ba kestaun ne'e, oinsá mak governu prepara urjente fatin ida ba servisu edukasaun nian atu hala'o sira-nia servisu, tanba edukasaun munisípiu iha servisu importante ida hodi atende profesór sira, inklui problema sira seluk tan. Atividade eviksaun ida iha Munisípiu Ainaro, hosi SEATOU halo iha, oinsá mak data ruma ema sira ne'ebé mak okupa rai públiku Ainaro, maibé afeta mós ba iha edifísiu públiku ida. Edifísiu públiku ne'e, edifísiu Ministériu Edukasaun nian duni, ne'ebé mak hetan mós eviksaun iha momentu ne'ebá. Haree fila fali katak edifísiu Ministériu Edukasaun Munisípiu Ainaro nian ne'e, halo iha tempu UNTAET nian, uza buat ida be hobby house ne'e, uma ida tutan-tutan ne'e. Ne'e iha UNTAET nian, i nia ai-rimu mós dodok ona, la be viavel para ema atu bele halo servisu ne'ebá. Tanba ne'e husu urjentemente ba Ministériu Edukasaun, ba governu, liuhusi Ministériu Edukasaun atu tau matan urjente, para bele fó resposta ba oinsá mak atu konstrui, atu prepara fali fatin ida ba edukasaun Munisípiu Ainaro halo servisu. Tanba Ministériu ne'e nia servisu boot tebes, para oinsá mak atu atende profesór sira, atu atende problemas edukasaun barak iha Munisípiu Ainaro. Tanba iha edifísiu rua de'it, ida mak konta eviksaun iha semana kotuk ba, ida fali ne'e edifísiu antigu tebetebes, ne'ebé mak UNTAET mak konstrui hela, maibé nia kualidade ka nia kekuatan ne'e labele ona lori ema ba servisu laran, tanba bele fó risku ba ema nia vida. Ha'u atu aproveita momentu ne'e. Relasiona ho kestaun ne'e, Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Ainaro, Patrício da Costa Magno afirma, depois de edifísiu refere hetan afetadu, ekipa Servisu Edukasaun uza fali kaza INFORDEPE nian hodi hala'o servisu inspesaun, hodi hein konstrusaun ba edifísiu foun. Iha edifísiu edukasaun Munisípiu Ainaro ne'e parte iha buat rua, ida servisu kona-ba administrasaun Munisípiu Ainaro, ida fali kona-ba inspesaun Munisípiu Ainaro. Ne'e edifísiu ne'e señora superintendente nia edifísiu ba parte inspesaun Munisípiu Ainaro nian. Tanba kona iha espasu públiku, entaun ita tenke ser sobu, tanba ne'e lei mak regula, ita sobu tiha edifísiu ne'e, atu nune'e bele dezenvolvimentu Ainaro Vila ne'e, ne'e espasu ne'e bele. Di'ak tanba ne'ebá, i governu planu, tanba sei halo ona jardín ida ne'ebá. Ne'e mak ita mós sobu tiha ona edifísiu superintendente edukasaun Munisípiu Ainaro. Karik ida-ne'e prejudika ba servisu iha? Lae, ita iha kaza INFORDEPE ne'ebé mak ita iha, ita bele uza daudaun iha ne'ebá, iha kuartu ida iha ne'ebá, ita bele uza daudaun ba servisu inspesaun nian. Hodi ne'e hodi haree ba servisu edukasaun Munisípiu Ainaro, ita bá tiha ona servisu semana ida iha ne'ebá, ita la'o daudaun, aban-bainrua ita hein planu ba tau fali halo fali edifísiu inspesaun nian iha munisípiu. Iha kondisaun atuál ne'e, kondisaun ne'ebé di'ak tebes, ita uza hela ne'ebá iha kuartu mós iha barak, iha hariis-fatin, ijiene kapás, iha ne'ebá iha agora ita uza hela ne'ebá, kuartu mós barak loos, ne'e bele fahe ba diresaun sira ne'ebá iha. Ne'ebé agora sira komesa halo servisu inspesaun nian iha Munisípiu Ainaro, kondisaun edifísiu ne'e di'ak tebes. Sepa ha'u rekomenda iha ko'alia beibeik katak la'ós de'it superintendente edifísiu ida ne'ebé mak ita sobu, governu sobu agora, mas lae. Edifísiu rua ida mak señora superintendente nian, ne'ebé parte inspesaun nian, ita pa ha'u rekomenda Ministériu Edukasaun ka bele ita tau planu, atu ita bá halo fali edifísiu. No mós edukasaun edifísiu Ainaro hain so. Ikus liu, nia husu ba governu sentrál, liuhusi Ministériu Edukasaun, presiza konstrui fali edifísiu foun, atu sira bele hala'o servisu ho di'ak no dignu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.